Tuni gambih taokhomna a kei jong lamkai hon chanvo neihin chansah jeh uvin, gambih sunga mopoh a pang lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Timothy khatna bung 6-na chang 6-na hi tunia isimdoh diuvin ideisah uvin ahi. Ahin lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi. Pathen in athu isimdoh ibon uva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah ahi, ti hi Bible changa imu uvin. Eiho hi ilunglhainau hi chom chom aumin. Mihem ho hin lunglhaina ding ihol a le leiset a hi kimu ahi. Amavang lunglhaina hi khamna thei bol ho dinga jong lunglhaina hi amu thei u ahi. Thilse bol ho jong khu alunglhai mama jiu ahi. Ahin Bible in asei chu lunglhai ti chu hijeng louvin Pathen ngaisahna lama lunglhai ati ahi e. Hia chu vannoi lama lunglhai ati pa hi hilouvin, Pathen lama lunglhaisel a um hi phatchom ahi, atina ahi. Vannoi leiset a mihem khat in lunglhaina akimu chu chomkhat a dinga lunglhaina hi amavang aphatchom ahipoi, tina lah thei ahi. Ahin Pathen ngaisahna lama lunglhaina inei uva le hiche chu phatchom tah ahi, tia Bible in eihil u ahi. Lunglhai dan jong hi kibang lou ahi. Tunia ikivonnau hiche dress von jong hi kimkhat dinga hi second hand puma ihung diu ahin, kei jong second hand a kivon jing mi kahin. Lunglhaisel a second hand puma hung jong ium diu ahi. Abang chu hile, a brand hoi mama, ahivang lunglhai lou lai jong ium maithei u ahi. Khatna chu avon chu 200 man, lunglhai mama jing. Khatna chu avon chu 5000 man, lunglhai lou jong ium maithei u ahi. Tunia hi taokhomna ium uva hi auto rickshaw a hung tou a lunglhaisel jong ium maithei u ahin. XUV, TUV a hung a lunglhai lou jong ium maithei u ahi. Inei igou ho jong hi kimkhat hin ilunglhaipi uvin, kimkhat hin ilunglhaipi lou beh u ahi e. Pathen ngaisahna in la leu hen, nanei khamkham jong hin alunglhai jou ding ahi. Leiset lama nalah tengle ijat nei jongle chun nalunglhai louna phat um ji ahi. Mi abang chu jingkah nilhah a adudu kihon kium ahi. Abanga chu kinana kom, bu hon dan athem poi, me hitin akihon e tia phun jong kium ji, lunglhai theilou. Tu jingkah asa hin nilhah le vohsa kihon diu ahi. Jing le uisa kitha diu ahi ta, sa ta chu ning jeng junga ne, abang lunglhai theilou jong kium ahi. Ahin relief center a iche a, ahi tengle anchang aum pou a le lunglhai jong dimset um kit ahi. Hichun lunglhai kitipa hi jat chom chom a um ahi. Nangin Pathen ngaisahna lama thil nalah them tengle, nanei khamkham a, naneh nachah ho jong lunglhaina soh ding ahi. Akhuti lou a le chun, asa naneh nau chu akang naneh lou a le nalunglhai lou maithei. Akang kaneh poi tia, asa nelou beh beh ma nakigel maithei. Hijeh chun lunglhaisel a Pathen ngaisah itiu hi ineh ichah uva jong jao ahi. Ikivonna uva jong jao ahi, ti chu tunin itahlang nom u ahi. Ami relief center a neh ding umlou hela, eiho inko, eiho ankong phunga sa le nga ikiphun phun theiu jong hi lungdon hung um ji ahi chu. Hia chu Pathen in neh le chah eipeh uva, Pathen in phatthei eibohna ho hi lunglhai louna a kimang tamtah hi aum jin ahi. Tunin choi jouse hi ingaito khom diuva deium khat ahi e. Abang chu a title alen a len, lunglhai lou jong kium ahi. A title chu alen a len. Gambih sung kahepoi, houbung sung kahepoi, ahilou jongle lhang sunga dinga chu alen a len, ahivang lungdam lou jong kium ahi chu. Mi abang khat chu chowkidar chang jong hilou chu. Ahivanga Pathen ahou a lunglhai mama jong mai chu. Hia chu Pathen ngaisahna lama thil ilah a, ilah lou pa hi nasatah a kikheh ahi jeh in, tuni hin ahung kikhom mipite hon Pathen ngaisahna lama lunglhai hi phatchom ahin, ilunglhai theilou tengle aphatchom lou khat aume ti pa hi akhatna dinga iga seinom u ahi. Abana hin veleu hen, mi tamtah hin Pathen na akitongin, a Pathen natoh kipah theilou, lunglhai theilou kium kit ahi. Pathen na chu la tong ngal, phunphun jeng, phunphun jeng. Nomlou hel, ingahsah got jongle hitheilou. Ingahsah got na le iham khat hung ti got. Atoh ham iti jongle lunglhai lou jong kium mai chu. Pastor ho jah a jong kaum maithei u. Gambih lamkai ho lah a jong um maithei. Houbung lamkai ho lah a jong um maithei. Lunglhai lou. Choir lamkai ho lah a jong um maithei. Hiti ho tobang hi, eiho Christian hinkho dinga vettup ngai khat hi ahi. Lunglhai lou pumpuma pastor pang. Lunglhai lou pumpuma evangelist pang. Lunglhai lou pumpuma Pathen thusei. Lunglhai lou pumpuma gambih lamkai a pang. Lunglhai lou pumpuma houbung lamkai a pang jong kium mai chu. Ahivangin tuni hin hitia chu ipan khah uva le aphatchomna langa chu ijao lou diu ahi. Ipan pan nau hi lunglhai sela ipan diu vang hi deium tah khat ahi. Ahivang tunia hi gasei dinga chu Pathen natong ho jong hin lunglhai sela kitoh lou a le aphatchom lou ding ham ti jong hi Bible chang dungjuia seidoh thei in aumin ahi. Houbung lamkai a napan a, department lamkai a napan a, naphunphun jenga nalunglhai theilou le ipi ibol ham? Hia chu tunia hi Christian ihiuve, gambih nai ihiuve, kiloikhom uve. Alunglhai lou ngan chang ikiloikhom khah uva le aboi aboi ding ahi. Alunglhai lou ngan chang ikilamkai uva le aboi aboi ding ahi. Hichun imopohna ho jong hi lunglhai angai e ti jong hi itahlang nom u chu ahung hin ahi. Abang tengle houin ikai uvin, lunglhai lou tah a houin hung vahlut jong dimset kium e. Thu kisei le kisa jouse mubot tenga ngai jong kium e. Lunglhai lou pumpuma houin a kitou. Sermon bol pa hung dindoh le lunglhai mo cheh ti ho. Tua aume tina hilou. Ti ho jong hi kium thei chu, ei jong kichuti ji. Chuchu admit kabol e. Pastor kihi jongle, ani kihi kha ji chuchu. Apha kalah lou ahi e. Hichun tuni hin gagel leu hen. Houin kai a hung ho jong lunglhai lou pumpuma hung kai. Alamkai ho jong lunglhai lou pumpuma lamkai. Ti ho hi um thei chu. Ahivanga chu Christian kihi soh kei. Ahivanga chu Pathen natong kihi soh kei. Lasa ho jong lunglhai lou pumpuma sa jong um thei chu. Hia chu kivaihomna ho jong hi lunglhai selsel a thil achelhah ding hi deium ahi e. Abang chu houin kai a hunga, in a, inko chauva, kinauva. Abaipen chu in houin a jamlut soh kei uva le. Phapen khat jong um thei chu. An neipi vei langa tou, an neipi u jet langa tou, kigal vet ji ji hon. Ahivang kin a sang hung vahlut ti jong um thei. Chuchu mihem hina in aum thei thil ahi, itiu ahi. Iga gel a le chun, hiho jong hi. Houin ikai jongle, thanom lou sasa kikai. Eiho gambih a dangdang chu kahepon, Neisel veng dunga vang chu hile. Keiho chepi chu hile. Pastor hi tahtah, deacon board hi tahtah, conduct hi tahtah, lasa ding hi tahtah, la lamkai ding hi tahtah, koi hi tahtah. Punggin masanga alhun lou le, kakitai lou e. Thanom tah a houin kajot u e. Achuti hilouva, a conduct ding pa hung mong mong lou, a conduct pa chomkhat jouva hung le kipatna taona mang ding pa hung kit lou, tia. Kipan thei lou. Eiho a chu kei kache lou le, ipi alo diu ang, tia kipangin, ahipoi. Lunglhai selin conduct bolin. Lunglhai selin sermon bolin. Lunglhai selin Pathen vahchoi la. Lunglhai selin Pathen houin jon u te ti hi chu. Eiho a chu lunglhai lou pumpuma iche uva. Itou jongle lunglhai lou pumpuma itou uva. Laisao jongle. lunglhai lou pumpum a sadan a kium ahi chu. Hijeh chun i Christian hinkho hi ivet na le hin, i lunglhai lou nau hi tamval ding ham ti ahi. Gunchu tah a, kho hepha lou hi la ngol thethu a, lunglhai sel a ibol diu hi deium ahi. Hichun gambih mite ho, i Christian hinkho man nauva hi, lunglhai sel a bol hi Pathen in adei ahi. Lunglhai lou pumpum a huhna ikai ho, lunglhai lou pumpum a in a maicham isem ho, ti ho hi ivet phat kit diuvin ideisah uvin ahi. Huhna kai ngal ngal ding le phaten kigong tan. Tuni huhna kai ni ahi tin kigong in lang. Kigong toh chan in lang, numei ho jong akigong sot jep nahiuvin. Thumvei chang nakikhel u hijeh a chu. First round, second round, third round. Umai jeh a chu. Chabi nakil jou uva jong, nakengkoh navet uva dihlou nakithah bu kit u hijeh a chu. Lunglhai sel in kigong u te. Apasal ho dinga chu khat le ni iga suhtoh le hung doh le kichai jeng. Chuti boi lom lom lou ahi. Hijeh a chu ikikholai len jong le lunglhai ti ho hi um thei ding ahin. Tua chu lunglhai louna hi tamval ham ti hi tuni in igelkhom diuvin idei uvin ahi. Iga kikholai len jong le hin anom in, kholai len hi kei hi chuti lom lom in kapon tho pon. Hijongle kholai leng ho jong hi anom anom ahi. Numei ho dih dih a kikholai len uva le phat na pha, nom a nom. Akimuto le sei ding khat um ahi. In alhun uva le common room a sei ding khat um ahi. Fridge thu ahin sei diu, touna ho thu ahin sei diu, abana hung chal diu. Achaina lang le ponve thu a hung lut diu. Cheu phat le, ihung kihou hou uva le, pasal hon sei ding kinei talou, kimoh tou tou ta, phone kivel ta, amaho chu mi, nai cheh cheh, nai cheh cheh jing. Chuti phun phun tabang a khum in tin. Ipi nasei u ham iti jong le, ima kasei hih ve tin nalai ve. Pung makhai lang tamtah seidoh vang uva, ima kiseidoh lou dai dan am. Ahung kikhen phat u le pahcha ahin vet diu ahin. Veranda dunga pahcha ahin sei diu, pahcha thu sei diu. Gate na hung kihou khun nasa mong mong ta. Akidalhah kon uva gate na kihoulim u khun nasa ta. Amu le amu khu kisuto dih dih ta. Hia chu in nei pute ho in gari a ngah loi hila ngah loi khin. Amaho kiphat lam ana adang sese phone a sei tate kiti kit u. Phone a sei ding tamtah koi kit u hin. Thunom a iga sei u ahin. Ikikholai len ho jong, ithusei le sah ho jong, lunglhaina lhom ham ti ahi. Lunglhai sel sel a thilbol thei ding pa hi Pathen lama phatchomna tah ahi ti hi tuna hi iga tahlang u ahi e. Timing iti ho jong, ipi ipi iti ho jong hi ahi ngai chu. Lamkai phabep le mi phabep chu ahile, thase val a imacha jong um thei lou. Kimkhat chu thanom kit behseh a, kikhop neo jouse a houlim nom jong um e. Sermon eikipe dam ta, atouna muna Bible ni phet phet jong um e. Min lasa dinga kou a le, alasah masanga minute 10 beh mi phoh jong um e. Counseling hin bol. Taona mang dinga kisep khat jong chun. Taona man kon teng le mi sermon bol khum jong. Sermon bol chun lunglhai sel a bol ding, lasa chun lunglhai sel a sah ding, conduct in lunglhai sel a conduct a bol ding. Thuphong dinga kingan se lunglhai sel a bol ding, adang chang se lunglhai sel a ingai diu hi chu. Hiche pa ho hi aume, hijeh chun mission na itoh nau le houbung a ikiloikhom nauva jong vetphat ding aum khah le tuni hin houbung mite ho ikitilkhou nom uvin ahi. Abana iga tahlang nom u chu, insung lam a hi ga ve leu hen. Ilunglhai lou nau hi ana tam kha dem, tin kalan ahi. Insung lang ahin. Mun khat mun nia jong kasei in, mi abang hi ji ahilou le pasal anei. Ahivanga ajinu, ajipa chunga lunglhai lou jong hi um thei hi chu. Mi kimkhat vang chun ahile, nungah gollhan laiya dongma anei a, ipi ham khat jeh a ji nei nom talou, ji nei talou jong um ahi chu. Amaho toh tekah dinga chu nangin ji nanei ahin, kipah le chun kilom ahin, lunglhai le chun kilom ahin. Ahivanga chu nalunglhaipi theilou thei thil ahi. Ijinu, ijipa chu ilunglhaipi joulou ahile, hah vang hah ding ahi, ti chu hetsa ahi. Abang chun ahile, chanu, chapa hin nei jong umin, chapa thum aneilou jeh a lunglhai lou jong dimset e. Chanu aneilou jeh a lunglhai lou jong um kit e. Ahivanga ivet ivetna le chapa nei jou lou jong um, chanu nei jou lou jong um. Chanu nei jou lou ho la mi lunglhai sel, ahilanga chanu ni, chapa ni, chapa khat thum alhin lou jeh a lunglhai lou hel jong um ahi chu. Hia chu veleu hen, tunia hi insung mi, mi ijat ham khat Pathen phattheibohna jal a, chanu chapa phatah tah nei a, alunglhai lou jong i um maithei u ahi. Hiche chu ahile, ahah ahah ding ahi. Hoitah in gel le chun, nangin cha nanei jat hi aneilou dimset ahi. Aneilou ho khu hoitah in ve le chun, nang sanga kipah jo nalai maithei ahi. Nang sanga lunglhai jo maithei ahi. Ahivanga chu mi um khat chu lunglhai lou chu. Ahung kigo louva le, achate jong hou a hou jong um chu. Na lim lim u toh, ti tabang. Mi khat pa chun achapa chu ahousin, Nepal deh dun lang ati. Na lim lim toh Nepal deh dun lang ati. Ahivanga chu, nangin, ahiloule mi khat in achapa ham, achanu ham, hitia chu amo hou sit sit vanga, chapa nei jou lou, chanu nei jou lou, dimset ahi. Hijeh chun i lunglhai louna ho hoitah in veleu hen jachat um ahi chu. Pathen phattheiboh hijat i chan nung uva, chate chunga lungoi jou lou, lunglhai jou lou, ti ho hi um ahi. Ahi nai, chate chu aphat ding i dei jeh a class 5 chu class 6 simsah ding ti chu i tup diu ahi. Chan chunga lungoi i ti mana chu class 5 ho chu aphatai tina ding hilou ahi. Tua i sei u hi i chan nauva hi lunglhai selsel a, Pathen a kon ahi ti i het thei lou uva le, i boinau sang ding ahi. I het thei uva le, thil neocha khat a jong hi Pathen loupina kiphong phong ding ahi ti pa chu ahi jon ahi. Nang chu chanu thum, chapa thum a na boi ahin. Mi abang chu chanu neilou hel um in, chapa neilou hel um in. Hiti ho jouse chu na vet teng le, na lungthim a tamtah kilang ding ahi. Ale, mi kimkhat chu chanu seh seh ania, chapa seh seh ania chu alunglhai selsel jong um ahi chu. Abang chu, chanu kanei in, chapa kanei poi tia lungdam lou jong um ahi. Avangin ana ve son le chun, chanu jong neilou, chapa jong neilou um kit ahi chu. Hia chu nangin chanu tamtah na nei a, chapa tamtah na nei a, na lungdam lou chu ana ve tang. Cha le nao nei jou lou ho hinkho chu ve le chun, Pathen lunglhai ding nam ti chu khol ngai hi chu. 2019 in Gambih a ka um lai jin, ka Gambih mi ho khat toh, mipa khat ahin, ka gari a Gambih lang ka jon lhon in. Ale network umna khat ahin, ka kingal lhon in, Pastor pa ka chapa toh kihou nge, ka hung doh chun ka kimuto man lhon pon, atin. Hia chu network umna, hiche chu ka dalhah na le network um talou ding. Achapa chu phone in akihou, kei gari a handle a ka tu ahin, ama ka koma tou ahin, akihou lhon in. Ale achapa toh akihou lhon chu nom lou ahi. Ajeh chu kinal lhon a chu. Achapa in janga nei dalhah pin kati chu, na dalhah nam he pa tile. Apa in ka dalhah man poi boi tile. Cha chu kinal lhon ahi chu. Kinal lhon in tin, kinal lhon ti chu, achapa jong alunghanna um ta, apa jong nom asah lou chu. Boi, iti dan a, na hetthem mo kei ham, hita in langa jong hita bang bang hi, ati tia, ati vanga chu hithei lou chu. Kitou khom a chu phone a chu kihesoh kei. Chuchun phone akoi lhon in, lungoi chehna ka tou khompi pa chun, lungoi chehna phone athai. Lunglhai lou hel hi chu kihou lhon chu. Hia chu ken ipi kan sem tile, kinahpi thei chapa na nei chu na vangpha e, ka ga ti chu. Ahivanga ka seina ajeh mai chu. Ken kinahpi thei ka nei lou jeh a chu ka ochat nalai hi chu. Amani pa cha janga kinah vanga chu, ken kinahpi ding ka nei lou hi chu. Ahivang ka ochat hi chu. Hia chu insung u jong hi ve leu hen, minu mipa tamtah i lunglhai lou nau dimset ding hi. Lunglhai ngai hi chu. Mihem bol thei lou Pathen in phatthei eiboh u chu. Psalm number 127 langa i mu chu la. Chate ho hi Pathen a kona gou ahi ti chu la. Achu gou ho chunga chu na lunglhai thei lou a le leilam hiche sum le pai iti na lunglhai jou ta da. Ajeh chu hiche Pathen a kona gou itiu Bible in asei u chu achang jou lou kidimset ahi chu. Eihon chate naote i vet dan u vang lunglhai thei pouve. Hiche hi Pathen lunglhai ding hinam ti hi tunin veu te ti chu i ga tahlang nom u ahi. Hia chu insung mi ho jong, mi abang chun tehse ho, tehpi tehpu ho vet nom lou jong ki um. Mounu vet nom lou jong ki um. Achanu, anaonu, anite vet nom lou jong kium. Vetang. Mi tamtah in mou anei jou lou. Mou nei di kigong gong jenga mou nei jou lou dimset ahi chu. Itih tah le mou kanei. Itih tah le katu ato kabe ngam tia. Mi thanom tah mai. Ahivanga chu, eiho chu, amounu chunga lunglhai lou. Atupa, atunu chunga lunglhai lou. Atehpi, atehpu chunga lunglhai lou. Mi kimkhat chun, tehse khat kijen hen lang, ajun kibu hen lang, tehse a kona phatthei kichang thei in tia min teh hol hol jong mai chu. Ahivang teh nei ho chun a treat dan lunglhai lou jong um mai chu. Hia chu insunga mihem i ki treat dan jong hi ve leu hen, i lunglhai lou nau tam val ahi chu. Hia chu tunia hi i lung u alhai angai e. Ajeh chu Bible in Pathen ngaisahna lama lunglhai sela i um uva le phachom ding ahi ti hi. Aphatthei boh i chan pau hi i lunglhaipi lou uva le, a Pathen chu lunglhai dinga i gel u ham ti hi tuni in i ga koi nom uvin ahi. Hiche tobang lunglhai louna chom chom jeh a hi break up jong tamtah i nei u ahi. Chule boina problem jong tamtah i nei u ahi. I lunglhai u angai e, ti vang hi tuni insunga jong lunglhai ding pa hi ha gel a i gel diuvin i ga tahlang uvin ahi. Koi chu ba kibang dem, i lunggel kibang lou chu. Insunga jong ucha kihi vanga khat in adu chom, khat in adei chom hi chu. Kei ti loi neo laiya kengkoh kibut chu tata kengkoh ahi. Pasal hon jong abu, gamleng hon jong abu, loukon hon jong abu ahi. Tata kengkoh kiti chu maimai a nasa hilou ahi. Tulaiya 20,000, 30,000 man ho dan a hi kigel ahi. Ahung keh kit na ahile, akeh lai chu tata kengkoh adang mama khat, ase khat i at lhah a. Chemcham khat khu i gosah na i beh a le, kibeh beh jeng ahi chu. I tokai jong akibeh, i kengkoh jong kibeh, i sangkhol jong akibeh. I tina ho jong chu akibeh ngan chang ta. Akibeh thum ngan chang kibah le le dan. Ahile, mihem lunggel kibah lou dan chu insung khat na hi, a upa hin tata kengkoh hoitah khat hi bazar a kichoh, ahung lhun a hi, anaopa in, anaopa kengkoh, tata kengkoh chu keh hi chu. Akeh lai beh na dinga chu, athahpa chu ani at keh. Tia chu ani beh. Hia chu mihem hi i lunggel hi chom chom hi chu. Insung khat hi vanga chu i lunggel chom chom hi chu. Abang chu le neh le chah theng jep um a, theng lou jep um ahi chu. Kho khat na, pastor khat tol a che in. Pastor pa chun, head deacon pa in, asa me ahon chu, ducha tah a koma tou ahitai. Amin kona hi, head deacon pa hi, hon a gachom lha a. Ayang a gachoh a, akama alhai ni den a alhah hi chu. Chua chu, pastor pa chun, ken asa kane poi ta mun chom a che ta chu. Mihem hi, hina chom chom kinei chu. I hinau chu kibang lou hi le hi. Ahivanga chu kibah lou vanga chu, insunga i ti teng le hin. Hiti ho jouse hi. Eiho hi i lunglhai lou uva le koi lunglhai ding ham. Football pet ho chu athem them kilheng uva, amitmo le red card kipe uva kinodoh thei in, insunga chu yellow le red card umlou ahi. Ahi chu eiho le eiho kilheng lou ahi. Pathen in akoi khom ho chu um ahi a chu, aumkhom ho chu alunglhai u ngai ahi. Min anei jou lou cha le nao tamtah inei uva. Min anei jou lou teh inei uva. Min anei jou lou mou inei uva. Min anei jou lou tu inei uva. Min anei jou lou ji inei uva. Ahivang i lunglhai thei lou hi, dihlou ahi. Minu tamtah in ajipa aum ding adei chu. Ahivanga, i am tile tua jong i lah uva jong hi, minu ijat ham khat apa umlou mai thei chu. Ahivang nangni nupa chu nakinah nah jeng. Hijeh chun i lunglhai lou nau area ho hi ve leu hen. Lunglhai mona ding ahipoi. Pathen vangbohna hin lunglhai sel a i umna diu chi ahi ti chu i ga tahlang u ahi. Hiche chungchon in mi kimkhat hi ahinkho ama le ama kidei lou um ahi chu. Lunglhai thei lou um ahi. Asan dan deilou, angou dan deilou, chutah le akhut tin deilou, lunglhai theilou, akeng kol jep ti ho. Kakeng apong vale ti ho. Lunglhai lou kium thei chu. Kei jong hi kaneo lai kalunglhai lou dan dan chu. Kamin a jong kalung anilhai lou chu. Onkho chu kalunglhai thei lou chu. Anungah ho kou dinga jong lhah ahi chu. Ahi chu i lunglhai thei lou chu. Ale abana hi ipi um am tile, kani gon val chu. Kagon dan dan chu kidang ahi chu. Sangkhol jong ahoi apha, kinei jou lou ahi a chu. Tun jong akinei jou deh pon. Kei chapan lai von kicha ho chu, i kia mai mai chu hui anun a le i ngalpeng gu jouse doh thei. I nah gu ho jong doh thei. Chu, boi kani kisah thei chu. Kana lunglhai louna hi tam ahi chu. Hijeh chun mi lah jong hi sa le sa lou le toka achul kachen jing. Sa le sa lou le sangkol achul kakia jing. Hijeh chun kalunglhaipi lou chu. Pathen angsunga kahung lunglhai theina hi sot lou lai hi chu. Tua jong hi ve leu hen, ilah uva nungah kahepoi, nupi kahepoi, ahilou jongle adang dang kahepoi. Itahsa uva lunglhai lou jong kium maithei chu. Ahipoi, nalunglhaipi theilou a le aboi a naboi ding ahi. Natahsa, nahinkho nalunglhaipi theilou a le naboi a naboi ding. Numei nahina jong nalunglhaipi ngai, pasal nahina jong nalunglhaipi ngai, mipa nahi jongle nalunglhai ngai, minu nahi jongle nalunglhai ngai ahi. Hiche pa chu umlou a le, eiho dinga chu ahah hah ding ahi e. Ti chu iga tahlang nom uvin ahi. Mi abang hile, amantam dan ikhet lou. Imantam dan u chu Sam lekhabu in, eiho hi kidang tah a kisem ihiuve ti chu. Mantam tah a kisem ihi jeh uva chu, eihon igel diuva deium chu, kiletsahna ding vang ahipon, kei hi mantam tah kahi ti chu ikihet diu ahi. Abang chun hile, mantam nom behseh in, mi min pou kila, ti ho jong um ahi chu. Hiche chu hilou ahi. Abang chun le amantam nom behseh a chu, ipi ham khat hin bol gu jong um ahi chu. Hilou ahi. Nang hin, crore khat nanei jeh a mantam nahipon, MLA khat toh nakihet jeh a mantam nahipon, lasah nathip jeh a mantam nahipon, thusei nathip jeh a mantam nahipon, Pathen in nasem jeh a mantam nahi. Navon lakh khat ahi jeh a mantam nahipon. Chujongle nagari tol 20 lakhs ahi jeh a namantam lou ahi. Imantam nau hi Pathen in eisem jeh uva iman u tam ahi. Hiche chu ikihet lou uva le midang ho ivet diu, ilung u lhai thei lou ding ahi. Hijeh chun ikilunglhai u ngai ahi. Luke bung 4 lang ivet uva le, Pakai Jesu Christa chu ana ngol jou a, Satan in ana lhep chu. Ipi ti lhep ham tia le, agilkel pet tah hin. Hiche song hi changlha sosah in. Chutile, Pathen chapa nahi chu kiphotchen ding ahi. Ati hi chu, eiti loi kei le changlha tamtah kisem mai thei chu. Jesu in abol lou chu. Satan in asei chu kiphotchen in, prove yourself. Pathen chapa nahi chu nang le nang kiprove in. Nakiprove na dinga chu ipi ngai ham? Song hi changlha nasosah ding ahi. Pakai Jesu Christa kiprove ham? Kiprove lou ahi. Akiprove thei lou ahile, ahilou le, akiprove lou ahile, Pathen chapa hilou ham? Ahipoi. Satan koma akiprove ngai lou joh ahi. Jesu Christa chun Pathen chapa ahi chu kihet ahin, Pathen ahi, ahilou le Jesu huhhingpu ahi chu akihet ahi. Akihet jeh a mi koma kei hiche hi ti akiprove ngai lou ahi. Tua nang le kei jong hi mihem nahi ham nahi lou ham, nakiprove ngai lou. Mihem nahi, nahi lou, kiprove ngai lou. Ahi chu nahi chu. Chubana chu Satan chun Jesu koma chu ipi asei kit ham iti ahile, ka angsunga nabohkhup ahile, thil loupi tah nachan ding ahi ti chu. Iga vetna le chun bohkhup kit ding chu. Kiprove in, hiche kapeh ding ahi, bohkhup in, hiche nangah ahi. Eiho lah chu akibohkhup ma, nei le gou tamtah akinei a, ahile, kimantam ding ham kiti chu. Ahipoi. Ipi ham khat jeh a, nache a, khat angsunga nagabohkhup kha a, hichea chu min lakh 10 lakh 100 nanpeh a, ahilou jong ipi ipi ham title chom chom nanpeh a, amantam ding nahi lou ahi. Ti jong chu iga koi thau. Abana chu Satan in Jesu koma asei chu, ahin chung langa puidoh a, nakichop lha le vantil te hon nana mat diu ahi. Naminthan ding ahi tina chu la. Kiprove in. Prove yourself. Jesu kiprove poi. Minthanna dinga kiprove ngai lou. Nei le gou muna dinga, min eilungset setna dinga kiprove ngai lou. Chutah le thil nabol thei ham, nabol thei lou ham ti kiprove ngai lou. Jesu Christa Calvary Cross a chu ache le avah le ho chun Pathen nahi, nahi lou kiphotchen in ti chu. Come down, hung kum lhan lang. Nang le nang kihuhhing in lang. Hung in, nave vinge. Pathen chapa nahi lou ham, Pathen cha nahi le hung kum lha tang. Nakum lha thei lou le ipi nasei ham. Kikhen be te nung chun asei hon chu la. Nang jong kihuhhing in lang, kei jong neihuhhing hon tang. Jesu kiprove ham, kiprove lou ahi. Ajou khat tou le, mun khat mun ni a. Akiprove dingin mi ana kou uvin nati. Akiprove dinga min nakou jongle nache lou diu ahi. Ajeh chu, kiprove dinga.